Ar drothwy'r Nadolig a thrwy strydoedd pob tref, daw teulu a ffrindiau ynghyd. Gwên ar wynebau a chalonnau'n llawn hwyl, yn barod i ddathlu bendithion yr ŵyl. Traddodiad pob teulu, does yr un yr un peth, ond dathlu a diddanu sydd rhaid. Wrth grwydro o amgylch cawn wledd o ddifyrrwch, chwerthin a gwenu di-baid. Wrth feddwl am Nadolig, beth weli di? Oes 'na goeden i'w gweld yn y llun? Daw o'r oerni allanol i gynhesu eich tŷ a llenwi eich cartref â lliw, sbort a sbri. Mae 'na hud a lledrith i haul y gaea, gyda rhew ar lawr a phawb yn mwynhau. Rhaid gwisgo ein hetiau a'n menig yn glyd, a'i mwynhau danteithion gan ddwyn pawb ynghyd. Does yr un amser gwell i grwydro a chwilio a chanfod llefydd sy'n newydd i chi. Beth am siwrne i'r teulu ar gledrau'r trên? Taith ymlaciedig i'r ifanc a'r hen. A ddaw breuddwydion yr oel yn wir i chi? Profiad anhygoel, llawn hapusrwydd a serch. Daw'r hen a'r newydd ynghyd dan un to i gynhesu yn hyfrydwch y tân. Danteithion lu a chynhesrwydd y wledd a chyfle i wrando ar garol a chân. Mae'n amser i rannu ein straeon a'n geiriau a gwrando ar hapusrwydd daw o enau bob dyn. Cyfle i goginio ein cigoedd a phwdinau a phrynu danteithion i mwynhau gan bob un. Daw'r trysorau lu a gwên i bob wyneb, hapusrwydd, dedwyddwch a sirioldeb. Daw byd natur yn fyw yn ystod yr ŵyl, gwledd i mwynhau gan bob bachgen a merch. Dewch am daith i le newydd i ddarganfod ein sir, i weld y siope a marchnadoedd gwych. Mae hydd y Nadolig yng nghalonnau pawb. Prysurdeb, dedwyddwch a hwyl. Ond lle bynnag y byddwch eleni yn dathlu, mae'n amser hapus i ffrindiau a theulu. Gwisgwch yn gynnes a gwrandewch am y clychau sy'n seinio dros bob pentref a thref. Os am hwyl a difyrrwch a dathliadau cyfeillgar, dewch atom i ddathlu Nadolig Sir Gâr.